dua malah ada kok. Pada mana gua pada lalu je kan jak pegura mereka nilai kan tolong kepada ngantian oi bisu pagi mituo kareson lai marando ai bulan puasa terakhir malam mulai tok panggagoan sahur bangun noyuko ayam neni no opo mayo dini ya gula duden angol laun jariang entah kare sajo kareson ninyo dagang sagato mela kito baduo carian pitinyo ajaleta buang mak loi siniro oi dagang sikato kanyo tete iu apa dulu dari sini kalau baca ikon nama dua pun tak bagak orang tak ibu orang bagak turun nama ini tak lewat nak muah kan kita bisa dulu kini carian labing ninyo kok indah yu kawami di kamarando sama ibu yu kok mati jo batang pisang kok inyo ndak babi tijuo Eko malaikat ko werang-werang ndak awindir salamu yu malaikat ila berang-berang kada kasagato malang utong dina malang setengah tahun awinirimu dan jepiti lo meminta raya turunnya nak kan alah tu dewi tak lewat Nangkang kolan sua walayo nanatini bangkalai kawan ma bae jadi yumo garam nanarino opo mayo dini kaya dura-duren ay bang etoy di manyo dae kada pedini oy kana puina yoin dua inu mapulo bala dape pangganti kali siram piama mainan mama buah awet satu lo iwit mengecilkan dia tak awet ni ya lupa iwit tak iwit ku kami ni dah dulu apa tak kau gitu baca raya bro awet iyo orang kan lagi pembaca asli lain menjalankan dak dari bahasa harimau singgalang sudaiko dan ditujukan dak dari bujang palala kita baca asli lain
Masih di papanjang lagu nariko, majalah kita lihat lagu kena lain. Sebelum kita lihat lain lah Ayu Ting Ting yang di sebelah tukang saluang agak serabu. Tolong Ting. Nama? Itu Ayu Ting Ting no. Nariko Ayu Tong Tong. Lalu dia wak soto dah nama. Dah. Beli ya. Capek lah bujang, capek lah sahur. Nana dendang oi Ayu Ting Ting racana dangakan jugo Iliamu dia sangka di jinjang burang babali aganan punyo. Ayu Ting Ting. Ayo Tong lain. Nama dendang dia Ayu Ting Ting ayu tak tontong 20 orang dalam mola tertelang dengan baru ilo pulo. Terima kasih. Aduh deh. Sementara dia lihat lagu kena lain. Di pojok sebelah dulu dari dia tu dia berdua. Oke, Inden akan salah bulan dan. Dia nanai oi kini inen ada ngada jian to oi malamanan ko na denai ganti tuples jo benen anak jana malat tuyu banut to ambo imal nana bujang laki babini padola lu surang juo ko taya pejuo gini. Atau dekat satu. Dari atas nagas katu di papanjang gas na bulai. Dia naik lah nama benen ko dia. Aku nentu plus antok dulu. Nana bujang ranca abang bini bang anton ada gasa kato. Ko indah jua bang abang bini dan suruhan tak ada to pusung. Yalah alami sumpah pakai inen teman. Ditinggalkan dulu kena pacar. Yo, bukan staf papan.